Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight, Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon niya to. Ngayon pong aldaw na inin Friday. call out your name. Wake up, 56 dias bago magpasko. gonna hoo Kumusta na po ang mga kababayan niya to? Luzon, Visayas, Mindanao. Asin sa mga kapwa natin Pilipino, saan man kayo sa mundo. Welcome sa programa. Aramon niya to. Ngayon pong aldaw na inin Friday. instead of 1 hour lang kita kapag ano yan, first and last. Tama ano? Second ba o second or last Friday, yan po yung DAR program. Nakasama natin between 10:30 to 11. Okay? So, naman po sa mga kababayan, mga ka-farmers, good morning. Ako po sa lingkod, Mardela dahil iba. Dito sa Naperotian. Yaman po, siyempre, technical side, si Chief Ramir Tanay, yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Siyempre sa newsroom, kasabay po dyan, sina Jenny Matthew Balalan at saka si if you don't come out tonight, Ciara Meliron, is the right. si Nicole Pig, impake pa sa mga tsokolate. I'm gonna knock, call out, wake up the town. Welcome back, Father. I'm gonna hoot and howl And then, siyempre, sa luwas, ang Mega Force Patrol. Sa Managos pong pangalap ng mga istorya, tangani pong may balangibog sa banwaan na sinupukawan ang mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita, and I hope yan sa 3rd District. Yan man, siyempre, mga tugang, they be down here. I'm sa 1st District, si paring Jomar Bien Lagadi po siya, Tiwito, Santo Domingo, and vice versa. Partner Al Armario, City Hall, din sa Surna Party ka mga barangay sa Legazpi. alright, I'm Yaon man si Baby Angel. Bukas pa yata mabalik si Baby Angel. Asin si Joshua James Bino Daraga area. Si Karen Alayaan po sa Kapitolyo Provincial. Asin sa mga opisina dyan sa Old Albay District. Si Henry Daboy Mata sa muyang mata ng DCGB sa kalsada sa Mobile. gonna knock on your door. Kami po kabos, pinapabot sa magmang morning. Sana po okay ka mo. Okay man kami, mga mises. Rikas-rikas ang taod na naman. Sarap sa panang mapremyuhan. Mga kasinyors, good morning. O, di magparang mundo. Fight sana ang laban. Habang buhay, fight sana. Ang aim natin is 100. On your door, ring on your bell, tap O sobra pa. window too. Ha? If you And kumain lang ng masustansya. Pagkatapos mag-ehersisyo. Saka di magpara-worry ng dayman dapat na i-worry. Ha? Relax na kita, Permi. Good morning kay Joel Yakmuna. Nakantabay po. Asin siyempre si partner King Rinaldo. Di nawawala yan. At saka si Gerald Aranya, the Wanderer. come out with me, Mga suki natin yan, si Kuya Bob Gantano, pagkatapos si Bing Buen Bores, and siyempre yung mga kasama natin sa Kabalikat Civicom 430 sa Rumangi Base, nakapreparar na. and I hold you near. Duman sa tent na ginibo, And me, Sampangkan, Santo Domingo Catholic Cemetery. ring
Mag-duty ang mga kasama natin, ng mga ano, may 9-5 kami o operation Oplan Kaluluwa, mga tugang yearly pong ginagawa para makatabag ito sa mga autoridad bilang force multiplier sa pagi po ng komunikasyon para mas madali ang mga responde kung may rimalas. Okay? So, bueno, mga kabayan, good morning. Sir Mark J. Sanchez, mga tugang kan Libon Albay. Kasama natin po, nakaantabay. Good morning po sa Indo, tabi, ASG Farm. Madagos lang ang pagpadakol kan mga pananom na pwedeng pakinawagan mga ka-farmers. Order po kayo dyan sa ASG Farm ng mga pantanim. Pagkatapos may pakwan, may milon, meron pa. And then siyempre yung ating pong mga mapuputi na mga ano yan, mga Peking duck. Good morning po tabi sa Indo Gabos. Alright, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya. Sa tuya pong mga kababayan, nakantabay na sa tuyang pag-iriba sa Bicol, kaya sa Bicol, sa Mega Force Patrol. Yan na po mga tugang, si Partner Al. Garo, pamaratuahan ina rin. Isa rinot ka mga bunsos matua. Partner Al, good morning, please come in. Yes, partner, maski mainit ang panahon, pero puminesto na ang ibang negosyante ng burak sa mga sementeryo. Saka na magpakabintaman lamang. Ay, may ganda sa Campo Santo talaga, di? Oo. Naglibot ako di ka sumago sa sentro. Haligan sa Lapu-Lapu sa may pugot na payo. Oo. Hanggang diyan sa may ano yan, Hampangkan Liberty Commercial Center, kang LCC. Yaon diyan sa mga burak, buda dumanggaro so dati, so duman sa likod kang public market. Yes, so naman sa may public market, pero digdi man kaya sa Southern o digdi sa Sitio Tagungtong, ay kapag digdi duwang cementerio man na private, kining Forest Lake, tapos dati Serenity, pero sabi ko niya nabakal na ini kan St. Peter, allegedly. Iguana ki baka nakapwesto man na paratindang burak, pero digdi sa luwas na parte, partner. Okay. So digdi sa may apon bagakan nagkulang kahoy, digdi o nagpwesto na mga paratinda manin burak. And duman sa may sentro Kantaysan, may mga nagkahiling magandang nagtinda sa gilid kan tinampo, igabangan man sa mga mapasiring duman sa Burabod Catholic Cemetery, sa Sitio Burabod Kantaysan. Kaya ngunyan, ayo yan ang sitwasyon, and ang simbahan nagprepara naman kan sarong aldaw pa, talagang pighanda na in okasyon na ini. And so irmita nga ni naman sa Sitio Burabod Catholic Cemetery, pinaayos naman kan mga pagiriba sa may adorno na. Oo, may na. misa kaya dyan si Father Rex Arona o kaya si Father Vic pwedeng magmisa yan sa aga tabi ni partner na hapon. So iba digdi sa duwang misa digdi sa Forest Lake dangan sa Kataning, dangan at the same time duman man sa Burabod. Okay. Kaya may kanya-kanyang padi naman, taduan naman ang padi midigdi na mamisa dyan. Pero sa preparasyon mo niyan, riparo talagang ready na. Aros, talagang piganda na okasyon na ni. In fact, may mga nagbibirisita na in advance. Plus, tiyaon man ang pag-assister kan mga law enforcers ang PNP, and sa Bureau of Fire Protection, ready nga sa may Forest Lake, may nakapwesto ng fire truck. Meaning, yaon na talaga, alerto na ang mga taga Bureau of Fire Protection man
parte kan sa indang pagkataon din asistensya. Mhm. So expected din ni partner na sa aga talagang lalo pang papakasugunan na seguridad digdi Mhm. para at least pagbisita na kan mga mahal sa buhay kan mga ilinibong digdi Mhm. lalo pagbandang hapon na sa Kunbangi yaon ang crowd Oo. yaon manaan padagos na pagmantener kan pasir order. Ya, ano yan, partner? May, ano yan? Iyan bagang kampusan to dyan sa may Taysan? Ano yan? Along the road dyan? May mga parking spaces na pig-alokar ang mga otoridad? Ara mo, sa yan sa nagiging problema, sabi, partner talagang sa experiensya, taon-taon, matindi ang linya kan mga nakaparking. Correct. Ah. Kupado yan sa may Forest Lake, pababa digdi sa may Oriental Hotel baga, Mhm. dangan duman sa ibong sa may Forest Lake, tapos pababa naman duman sa may Ibalong Village. Opo. Talagang linya dyan ang traffic. Pero ang aram ko, one way, parking, kung iludubuli yan, Iyo. mapio talaga ang tinampo, lalo mas makakayar rin traffic. So expected yan, tabi partner, experience na yan, kada taon, yan ang sa pigabantayan, ng mga law enforcers, lalong-lalo na ang PNP. Ayan, okay. Sige. Okay, so yan tabi partner, ang monitoring naman digdig sa Southern Pangal Legazpi. Initial informasyon para sa Ondas Alarmario Ondas Spot Report. Thank you. Thank you very much, partner. On the spot report. Alin po dyan sa area po mga tugang sa may kampusan to. Yan. O di, naglibot man ako sa bago tapig hanap kong ako sa Indoso. Pag ako kasi bagong madaling araw, nahiling ko na may dakulao na entablado dyan sa Tahaw, bagakan tinampo sa Quezon Avenue Extension yan. Dyan sa Ampangkang LCC. Tapos may mga nakabarandilya na mga kunyan, mga bakal, tubo, na ulang, tapos igwaning mga tortolda, may mga displing burak. Ayun, di inagyan ko kaswago. Paglakaw-lakaw ko, nagbakala kong bulong ta, na daw to nagpapaas ako. Nagpapaas ako eh. Namalisyan ko sa bagong pagbarita tang alas 7, medyo nagpapalsiti kita. Di inikutan ta, ay man ang ganyan raw dyan sa mga paratindang burak. Yaon po dyan sa mga paratindang burak. And then, dakol na klase, no? May angel's breath na naka-arrange na, tapos yung iba pa, iba-ibang klase ng presyo po yan, okay? And then, duman sa runutan sa may hampangkan itong sa barangay, pero may display siya na Kapitana Karen na mga pinag-recycle na mga plastic as in guma. Ginibunindang burak na pwede pong pwedeng larakon sa kampusan to. Very colorful siya. Interesado ko. Umagi lang kami dyan sa Lapu-Lapu. Yan, mas may barangay Hulgaro ito na lugar na ito. Sa area nito. Di, pasar lang kami. May mga tao man duman. Okay? And syempre, duman sa mga birthday celebrators natin, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan. Sa kababayan natin, kay Councilor Kagawad Mayra Bedes. Yan. Gisalwar sa iyong birthday mo niyan si Ganda. Pagkatapos, si Dr. Santi Aranya, kan DepEd Legazpi City Division. Good morning, sir. And then, siyempre, so classmate natin, si classmate Sam Aguilar. Kaklase ko po isa sa Aquinas University, K2. Pambanggi kami. Sa audience na kami nakaturukaw. Pero kami sa mga maigos bagsibag. Yeah. Nakaklase ko sa subject ni na public administration kay Madam Floserfida Azutea pa ito. Yan. Good morning tayo, Ma'am Flor. Alright. Good morning man mga tugang sa mga taga-antabay nato.
na mga kapwa natin seniors, ha? Ayan. Good morning kay Punong Barangay Yel Cruz. Diyan po sa ano yan, sa Bariw. Matindi man ini si Kagawad sa o si Kapitan sa mga proyekto diyan na kapag-kapakinabang sa mga tao. Garapundo lang ito kang barangay na ginamit ninda, pero nakagibo din mga pasok, ha? Mga agihan masing motorsiklo pwedeng umagi dahil na madudugyan sa mga kababayan ta. Very good din kamo. Alright. Sabi digdi, mga tugang, marhay na aga po, Papa Mar. Nasino pa ganyan? Nailing taka po kasabagong aga, mga past 9 a.m. Nag-agi ka po sa may NBI, lakaw ka sana po. Nailing may ka ni Mami, nasa auto po kami, tamay dumanon man kami, kasubanggi pa po, tig-set up yun po na stage sa Quezon Avenue Extension na tangod kan LCC. Iyo po tabi. Nagdumang kaya ako sa ano, naglakaw lang talaga ako, nagpadaplos ako, ako paspas ako, tapos nagbagalak ng tambulong. Tapos, nagdiretso ako naman sa may NFA, sa inutang ba kan NBI. Kapigilin ko naman so nakapaskil, na schedule. Kundi dahil ko na napicturean ta, nag-off sa cellphone ko, pigilin ko, may schedule na, mga tugang, so 20 bigas mayroon na sa bawat vulnerable sectors. May Lunes, Martes, Miyerkules, so Huwebes, nailing ko, Huwebes para sa senior citizens, 8 o'clock to 5 p.m. Iyo po yan ang naka-schedule para sa mga senior citizens natin. Tan sabi kan amigo ko, dakulong nga ya paano, kaya pig-schedule na, dakulong nga yung senior citizens. So, tinawang isarong aldaw, kada Huwebes, para sa senior citizens naman. Para makabakal kan 20 pesos na bagas. Kahit po naman sana, so ID, na inisyu kan OSCA, Office of the Senior Citizens, di ba? Affairs, kang ano yan, kang munisipyo. Iyo pa yan ipipresentan ni Duman, tangani makabakal ka mo. And ang senior citizen is allocated with 30 kilos a month. And sa pagbakal nindo, makakabakal ka mo ng 10 kilos, di ba? Sa primerong pag-purchase po nindo, basta sa loob sarong tao, sarong bulan, 30 kilos ang mababakal nindo. So, kung may kwarta ka na, nakulak, bumakal ka na ng 10 kilos, di ba? And nasunod naman, at least tulong beses kang 10 kilos kibakal sa sarong bulan. Di ba? Kung kulang-kulang ang kwarta, pag 5 kilo mo, di ba? Basta makumpleto mo sa 30, yun ang allocation sa imo, 30 kilos sa kantidad mga tugang na 20 pesos kada kilo. Di, kunyan yan, di ba? Ano yan? 20 pesos, mga tugang, kada kilo. O di, 600 man, di ba? 600. Ang budget, di ba? Di, ayos na, magbakal mo. Tabang-tabang na po yan, mga tugang ta. Ay, mga seniors yan, dahil man na dapat magparakaong, kidakol na maluto. Di ba? Tayo po yan yung hidden source of sugar. Hindi sa matamis, pero mataas mga tugang ang sugar na pwedeng makuha kang galawas. Kaya pag hinay-hinay baga. Pag nasubrang kaki maluto, iyan po tabi makaproduce yan mga tugang ning may alangkaw na sugar sa lawas natin. Diabetes ang abutin natin. Di ba? Kaya be healthy. Sa mga kababayan natin, be healthy. Diyan po sa so po yan, Duman sa mga kababayan mga seniors, prepare lang yung ID, tapos punta ko yun dyan sa Legazpi City NFA warehouse. Kataning nanggal sa kan NBI. Ikaw duman na turo tent sa lugar na ito, na pwedeng pagsirungan kan mga kababayan niya itong mabakal kang bagas na nasa vulnerable sector. So, ang vulnerable sector, mga tugang, kung pwesto po yan, kan mga senior citizens, so solo parents, persons with disabilities, sa mga PWDs natin, indigent households, including 4Ps,
or beneficiaries, mga tios na misis. Rice farmers, itong mga paraumatan ng paroy, halang ko ang allocation sa inda 50 kilos mga tugang. Ano yan? Ang sa inda po na pwedeng bakalon, and pwede ng bakalon tulos yan na 50 kilos kung may kwartas inda bakalunan inda sa primerong sigwada sana. Pwede nindang mabakal. Sarong sako adi. Sa fisher folk, 10 kilos ng allocation. Di ba? And then sa mga drivers ng jeepney, mga tugang 30 kilos. And then sa tricycle drivers, 30 kilos man. O, yan po tabi ang mga natado tadi iton so inalukar sa mga parasira ta. Adi, natata 10 kilos na ini sa parasira tang allocation kada bulan. Naginibong 30 man ito. Paano man so panira sa sibubog? Dapat pinarariyo na sa nakutay ng 30 kilos. Natata 10 kilos na ini sa parasira ta. Baka nasala ini. Baka typographical error ito. Ewan natin. I-check natin ito sa NFA. Sa NFA Albay branch. Para po makunyanta yan. Magiyan sa mga kababayan. Pero po yan. Sa tuya po na itatao sa Indo. O kaya abot mga tugang sa Indo na impormasyon mo especially sa mga kapwa ko senior citizens na iyo po yan tabi ang ang schedule diyan po sa NFA Legazpi City Warehouse duman sa bodega mismo may nagtatakal duman simpiki kilo duman ka mo mabakal every Thursday Webes po, buon alas 8 ning aga hanggang alas 5 ning pagkahapon. Ayan man, as per schedule na namin ko po nakapaskil duman sa gate sa may guardhouse. So sa ibang mga sektor, pakiriparon na lang tabi. Kunyan, dahil ko na picture ang kasubago kaya, para sinsa na. Nalobat so sa kung na-off sa cellphone ko. Nangyari. Dahil ko nga natandaan sa iba tao na medyo may thunders na baga si Papa Mar. Good morning pala sa mga men and women, mga staff na matitibay dyan po sa Legazpi Eye Center sa pag-asikaso kay Papa Mar Kasudma para magpreparar sa sarong kunyan sa sarong aktibidad na gigibon sa tuyang mata kasi ginanlabog and then siyempre kay Dr. John Kenneth Lagunzad. Good morning po, Doc. Okay, salamat na maray. Okay, mga tugang, istambay lang. Oras na to, alas 11:30 na po ni Bagaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, boss mo yan, bro. Answer tama, something happens, mga kababayan natin. 56 days na lang bago magpasko. Maligayang Pasko po. Namamasko po. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo? Marami na isabit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po sa kanilang lahat. Yan po, tabi. Mga bata, be good, ha? Para ayos. Ha? Alright, mga tugang, naman po sa mga kababayan natin. Baka po may nakapurot sa indo o jeepney driver mismo. Kaya ni pong nasa kaya ni JP Robles. Naglunad siya sa jeep na Legazpi Daraga ang ruta. Mga tugang, kasubagong mga alas 9. Nawalat niya, mga tugang, so transparent na envelope na may laog ng mga medical records, may reseta, resulta kang laboratory, mga original copies po yan. Okay. Kung sinsay man po so driver ka ito na jeep o may nakapurot man po tabi, importante yan po ito para kay JP Robles. Pwede po tabi na pakibalik na lang, pwede po nilong padaradig sa DCGB. Imperial Court Subdivision, Legazpi City, Barangay 23, di ba? Sa inutan lang kan A&A. And then, pwede man sa Legazpi City Police Station or kontakon po nindo si Miss Pedi Robles, Mrs. Pedi Robles sa cellphone number 0951-453-4382. Ulitin ta, transparent envelope, ibig sabihin silag na envelope na may laog po na medical records, may reseta, may resulta kan laboratory. Paki-uli na lang po tabi. Pwede yung tawagan si Mrs. Pedi Robles 0951-453-4382 or daraman po nito sa istasyon kan DCGB. Kami na lang makakontakt din sa kay JP at sa mother niya or mga tugang daraman sa Legazpi City Police Station. Iba, jeepney driver, Daraga Legazpi rota o kung sino man po nakapurot ng pasahero, sauli na lang po ta. Very important po yan. Okay? Bueno, mga tugang, di panagos ang preparasyones kang gabos. Halos mga departamento de gobyerno naka-field na. Naka-code white alert na mga tugang ang mga health workers ta.
Pagkatapos naka-code blue ang BFP. Magiging code red garo yan sa aga. Nasa heightened alert status mga tugang ang Philippine Coast Guard, Bicol. Yung District Bicol, Coast Guard District Bicol. Siring man ang Philippine National Police, mga tugang nasa alert status naman. Tangani po na giyahan kita, bantayan kita, mga tugang, sa satuya na pagselebrar o pag-obserbar mga tugang kay ni po na Todos los Santos, Buda todos los dipuntos. Yung man sabi ni Father ano yan, si Father ng Tagas. Father Dave Ramoso, di ba? Ano yan? Todos los dipuntos. Bakong todos los kalagis. Todos los dipuntos pala yan. All Souls Day. All Saints Day tomorrow, Pizza 1. All Souls Day, mga tugang sa Pizza 2, Domingo. So may misa pa yan sa Campo Santo, di ba? And then siring man pag Sabado igong misa sa Campo Santo. Yeah. Okay, so apera yan na mga uniform personnel as in mga lokal na gobyerno sa pagitan MDRRMOs po ninda and CDRRMOs, yung Department of Public Works and Highways, igwaman po mga tugang na established na mga lakbay alalay sa gabos pong lugar sa Bicol. Yeah. All Saints Day 2025 yan. Motorist Assistance Lakbay Alalay All Saints Day 2025 atod po yang kan DPWH. Madurar po ini pon kasubagong aga 8 o'clock October 31 hanggang November 2, 2025 alas 5 ning hapon. So hanggang Domingo All Souls Day sa Kasilama di Kampag alas 5. Yo. Ang mga lugar yaon po dyan sa Regional Office 5 sa Old Airport Road, Barangay 40, Cruzada, Legazpi. Yan pong Regional Office dan sinamapot up. Okay? So Albay First District Engineering Office kan DPWH dyan po sa Lidong sa Santo Domingo road section sinamabugtak. Araw kang inot kapag may mga lakbay alalay kita kapag Operation Sumbak, di ba, pag summer. Okay. Tapos pag Pinya Francia, yan, nabugtak sinda. Ngunyan, All Saints Day, igwa naman sinda. Nagpuna ko kasubago, no? Sa First District Engineering Office, daan po sinda sa Lidong, sa Santo Domingo. Sa Albay, Second District Engineering Office, yaon sinda dyan sa Daang Maharlika, Salvacion Daraga Albay. Okay? Mantang so Albay Third District Engineering Office, DPWH Office sa Paulog, Ligao City o Sampang Nindak, kang opisina kang DPWH Third District sa Paulog. Sa Cam Norte, yaon sila duman sa Bautista sa Labo, Camarines Norte, Daang Marlica. Siring man sa Sub District Engineering Office sa Tagas, Daet Poblasyon Magang, in front kang DPWH Camarines Norte District Office. Yan. Tapos sa Kamsur, duman sinda sa Tara, Sipokot, Camarines Sur, DPWH Field Office duman. Sa Kamsur, Second District Engineering Office sa Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Tapos sa Camarines Sur, Third District Engineering Office, Daang Marlica del Rosario, Naga City. Sa 4th District Engineering Office, duman sinda sa Boundary Road, Karay-Kayon Section, sa Tigaon, sa Pili to Tigaon Road yan. Okay? And then sa 5th District, yaon sinda dyan sa may 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Sa Catanduanes, yan, Circumferential Road, Barangay Sipi, Barangay Marinawa, Municipality of Bato, Barangay Divino Rostro, Municipality of San Andres, tapos Barangay Valencia Dom, Municipality of Virac. Sa Masbate, yan, First District Engineering Office, San Fernando North Road, San Fernando Section, San Fernando North Road, San Jacinto Section, San Pascual Claveria Road, San Pascual Side, San Pascual Claveria Road, Claveria Side.
And then Masbate Second District Engineering, Masbate Kataingan Placer Road, Masbate Old Cemetery, Masbate Kataingan Placer Road, Mobo Gasoline Station, Masbate Milagros Road, Sanctuary of Angels, former Loving Forest. Tapos sa Masbate, 3rd District Engineering, DPWH, Masbate 3rd District Engineering Office, Bulukawi, Balukawi di Masalang Masbate. Sa Sorsogon, duwang distrito po dyan, ano? Sa 1st District Engineering Office, dyan po sa Daang Marli, Barangay Ginlaon sa Sorsogon City. Barangay Ginlaon, malapit to sa may malaking alimango, ay may malaking alimasag. And then sa Sorsogon, District Engineering Office 2nd District, Daang Marli, Barangay Gulang-Gulang, Irusin, Sorsogon. So yun po yan, tabi, ano? Lakbay Alalay, Undas 2025 at po yan kan Department of Public Works and Highways. So nganing makatabang man tabi sa pagmanihar kan trapiko sa satuya pong kapalibutan. Ayan. Okay, iyo po yan tabi ang satuya na mga dagdag na mga impormasyones para sa mga kababayan ta. And then diban po sa mga kabarangay ta na maharali sa mga harong, ayan po ang pangapudan kan sa mga otoridad, i-secure ang mga harong ta, pagmahali, ikandadong maray ang mga pinto budang bintana. Yeah. Dahil pagtawan ng oportunidad na makagibo ng kalukuhan sa rupong kriminal. Kung pwede, kung may magwalat na tao, ay di magwalat ng bantay o itugon sa kapitbahay. Pero siguro na so kung yung kapitbahay ay hindi bantay sa lakay. Tapos dapat may perimeter lights kita. May ilaw kita din sa palibot. At nga po na matulag mo ng mga tao. Okay? And then, siyempre kung mabiyahe, yan, i-check ang mga sasakyan. Ang rueda, battery, oil, gasolina, mga ilaw, diba? I-check yan buda, susadiri i-check. Para siguradong ready kayong talagang tumugpa ng kalsada. Tapos, bago umarangkada, dapat may usal tayo ng panalangin. Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I passed by. Yung gano'n. Tapos rangkada ka na. Yeah. Ano pa? Day magwalat nin sinding kandila, mga tugang sarong. Yung gano'n mo. Okay? Day magpost nin mga pictures sa social media na nagsasabi kung haing ka. Taganing nga na yan. Siguro tang ayos kita. May korogbahan manggiranay. Yan. Pagabot sa Campo Santo, may mga tugon tabi at sa tuya pong mga otoridad ng kapulisan. Primero, bawal ang alak. Yeah. Bawal ang alak. Bawal ang matarom na bagay. Yeah. Bawal. Bawal ang badil. Diba? Kung bago ka man otorisadong magbit-bit kaan, bawal. Pagkatapos, bawal ang mga makukusog, mga tugang na mga tugtog. Yung sound system yan sa Campo Santo, bawal po yan. Pwede lang yung gamitin pag nagmisa, pero pag nagpuro-party na kamo niyang bawal po yan, sisitaon kayo dyan. Yo. At saka sana, sa mga basura, kung day pwedeng darahon nindo pa uli giranay, hanapon kung igwang pre-provide na basurahan mga tugang dyan sa Campo Santo. Duman itapok yan. Bakong sa bibararag sa nandun sa pansyon. O kaya, wiwati nak sa gilid. Sisimplan sa na pagsipa-sipa sa gilid. Tapos, kairak mang pagkaagama, iling mo dyan, kairak man sa Campo Santo. Kairak man sa mga, sa mga departed ones ta, at amiling niya na dyan naka-horizontal mga tugang, pinabarayaan ta na sa nang gibuntang basurahan. Huwag naman ganyan. Gawin nating sagrado. Iyan po mga tugang na, na lugar na yan,
na kaya nga kita nag-uruli para po ikamemorar ta, dapat sumaray ang pagkimemorar, ha? Dahil maging waga. Iya po? Itapok sa tamang lugar ang basurahan. Kung may basurang daradara na kinonsumuhan kang pangapagkakanadinara, darahon tabi pa uli. Iya. Alright. So mga parako amang kikandila, dahil pagkwaong kung may laad pa. Kung kunyada. So, natunaw na. May mga nagkukulikta kaya gan di ba? Alright, ayan po tabi, adi. And then, sa mga kabarangay ta, magpasiguro po ng payong ta, es posible, baka mag-uran. Dahil may mga, may mga kunyang kita, igwa kita mga tugang nin, igwa kita ning mga pigbabantayan, na low pressure area, na sangon yan po as of 8 o'clock may medium chance na maging bagyo. And kapag pumasok yan sa Philippine Area of Responsibility, as in naging tropical depression, papangaranan po siyang bagyong Tino. T-I-N-O. Tino. Yan. Bagyong Tino. Okay? Alright. Diba po sa mga kababayan ta, may paabot man na advisory ang sa tuya po mga tugang na lokal na gobyerno diyan po sa Santo Domingo, sa pagi ni Mayor Bong Banda, manungod mga tugang sa mga regulasyones sa laog kan sementeryo. Yan. MDRRMC Advisory 04-2025 Celebration kan Ondas pinulos po ini kasuod October 30. So sabi po digdi ipinagbubuot ang mga minasunod na lakdang para sa matuninong asin solemneng Celebration kan Ondas, kapistahan kang Gabos na Santos sa Nobyembre 1, 2025 asin kapistahan kan mga gadan sa Nobyembre 2, 2025. Mga regulasyones yan. Maigot po na pigbabawal sa laog kan sementeryo ang mga minasunod na mga bagay sa Nobyembre 1 po asin 2. Mga matarom na bagay, siring kang kutsilyo, sundang, gatab o mga kaparehong mga gamit. Mga nakabubuyong na inumon, siring kan alak, mga flammable na mga likido, siring kan tiner, kerosene o gasoline, radyo, speaker, apwera kan kung gagamiton sa pagmisa o pagpamibi. Yan. Bantayan pirmi ang mga darang gamit asin maging alerto laban sa mga mandurukot. Siguraduhon na ang mga nakapatente na kandila harayo sa mamarang dahon, kahoy o basura. Mantineron ang kalinigan asin magsegregar kang basura sa laog kan Campo Santo. Yan. Okay? O, yan po tabi, adi. Tapos siguro ang pinantiti makanindo na pansyon kung mati makamo dyan. Bako pangrugok. Tamay nangyari kang kan, siguro mga 2 years ago, nagaba. So pansyon, tarugmok na. Igugudonon mo na. Kaya ingat po tabi ka mo. Pagjungtungan ang pansyon naman sa nako sa baba. Okay. So nagapot kan traffic rerouting, mga tugang dyan po sa Santo Domingo. Hindi po tabi, sarado po ang porsyon ka National Highway Pon San Isidro Chapel, hanggang sa Rags Gasoline Station, pon alas 2 ng hapon hanggang alas 11 ng banggi. O yan po yan tabi, road closure from San Isidro Chapel, duman sa kalsada, sa may pigigibo ba ang tulay, hanggang sa Rags Gasoline Station, duman sa gasolinahan. Sarado po yan tabi. Dahil makakaagin. Tanya ang Campo Santo sa inutang kayan. Sa tahaw kayan. Okay? And then, ang designadong parking areas o parking space, iyo po ang Santo Domingo bound lane ka National Highway. Ayan. So, pasiring Santo Domingo, kung nakampang ka sa Paligaspi ka, nasa wala. Ayan. Ano pa? Pong alas 2 hanggang alas 11 ng banggi,
pwede ka magparada duman. Siring man, so Todos Los Santos Street. Yan po yung dalan baga na minabalda sa Santo Niño. Ha? Designadong parking area po yan. Todos Los Santos Street. Sa likod po yung Country's Hijos. Yan. Para mas madali natandaan. Okay? And ang sabi digdi, tanganing malikayan ang gubot na trapiko, ang gabos na klaseng bikulo, haling poblasyon, ma-exit sa San Lorenzo Street, yung bagong dalan mga tugang kan San Juan, pasiring sa Boulevard. Ayan, o, tanganing iuman ang gaday magsarabatan duman, tama parada nga ni sa, pwedeng gibo na paradahan so, kimotorsiklo, asing aniba pa, ito po na ano yan, Santo Domingo bound na tinampo. Okay? So, kung ma-exit, mga tugang, duman maagi sa bagong dalan, pasiring sa Boulevard. Ayan po yan, ang nga po nilagyan sa Rumbanggi Road. Ayan po ang abiso, mga tugang kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office headed by Mark Ian Shapno, and then chairman po yan kan MDRRMC Chairman si Nomar Bong Banda, ang alkalde po kan Santo Domingo. Ayan po, and then sa iba po ng mga lugar, so dalan po dyan mga tugang baga sa sa Bigaa, Arimbay area, yung road section po dyan, re-blocking baga, so approach kan tulay, tapos naman sa inutang kan tulay, sara ni duman sa may hardware ni Councilor Howe, di ba? Igwa duman na portion na dai pa na simento, tinakluban mo na ito kidaga, ginibo ng 2 lanes, tawa, 1 lane baga dyan, ginibo ng 2 lanes, duman paano sa lugar na ito na may pigawan wayhan, duman sa Campo Santo. Kung kumusta ka, kung mag 1 way ka duman, tapos may mga nagkaparada mga bikulo, mga dakol na tao, kung kumusta ka kaya. Kaya ang ginibo ni na Kapitan Coco Arienda, nakiurong sila duman sa kontratista, nagagading tabang karuman kay Mayor Hisam Ismail, na gibong ng tulin sito, ngunyan lang mga tugang na pizza uno asin dos. Tagani na dahil maka perwisyo sa trapiko. So yun na po yan mga tugang, kaya medyo bilo-bilo duman ang dalagan. Medyo bilo-bilo. Ano pa, duman sa mga kababayan dahil magpabudol. Tangani pong dahil magkaigwa ng problema. Alright, ayan mga kapatid, ang satuya po ng mga duga ng mga impormasyon po sa Indo, ngunyan po na pagkauntong inipit sa 31, siguro mayroong nagawing Halloween party dyan sa kunya na di, ang bagan LCC. Basta so, PNP, nakapaglatag na po ng mga kunyan, mga kapulisan, nakapag-deploy na, and ready na po sinda, mga tugang para po ako diran kamo. In case of emergency, pwedeng tumawag sa 911. Kahit wala kayong load, ang cellphone niya walang load, pwede kayong tumawag sa 911. Pero make sure na yan pong aponindo legitimate. Kapag aanapon ka mo kang pulis. Huwag kayong mag-loko-loko dyan, magpuro prank call kayo dyan. At ngani po na ariglado sa ng buhay po nindo. Tapos ginanting ka mo kang pulis, bala ka mo. Ayo. O paano? Mga kapatid, ako po iskeda na. Para na po muna kita rin sa programa. Salamatan po maray sa pagantabay. Abangan po ang masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez, si Ma'am Gina Ritterly. Ganda po ka boss, ang marang kabilog na tropa. Si Kuya Jun Apulis na bang kasama natin sa technical side? Yan. Tapos siyempre si Jerome Nico Martinez sa ating social media department. Sa pangarap po kabilog na tropa, ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Happy lunchtime! Oh, they say